Democratic Alliance is Jordan Hill-Lewis. Sodolophu wesixeko saseKapa uJordan Hill-Lewis wonyulwe njengenkokheli entsha yeqela leDemocratic Alliance engena endaweni kaJohn Steenhuisen. Abahlali nosomashishini eDelft nase-Atlantis eKhayelitsha bathi baphila ubomi bentshontsho ngenxa ye-extortion kwaye ababona intshukumo evela kurhulumente ejolise ekulweni nale ngxaki. Sinibulise emakhaya uKandandambi Ndodwa ndaba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Iqela leDemocratic Alliance lonyule uJordan Hill-Lewis njengenkokheli entsha yeliqela. uHill-Lewis uthatha indawo kaJohn Steenhuisen oxhuzule intambo iminyaka 8 bangaphezu kwama-2,000 abathunywa beliqela bathabathe inxaxheba kwinkomfa yonyulo yeliqela nebibanjelwe eGallagher Convention Centre eMidrand. Le nkokheli intsha ye-DA ithi zaqinisekisa ukuba eliqela lithabathela kulo ulawulo kurhulumente weli. Delegates, it is my pleasure to announce that the new federal leader of the Democratic Alliance is Jordan Hill-Lewis. Ivakele intswahla eGallagher Convention Centre ngethuba kubhengezwa ukuba uJordan Hill-Lewis nguye inkokheli entsha ye-DA engena esihlangwini zikaJohn Steenhuisen. uHill-Lewis noneminyaka engama-39 ubudala ungusodolophu wesixeko saseKapa kwaye utshotshe entla kule nkomfa esohlula lowo ebegaqele esi sikhundla kunye naye uSibusiso Dyonase noyinkokheli yequgula le-DA kumasipala waseSedibank. uJordan Hill-Lewis uthi iinjongo ze-DA phantsi kobunkokheli bakhe kukuba lelona qela likhulu eMzantsi Afrika kunyulo likazwelonke lango-2029. That is the mission that you've given me today, to grow the DA into the largest party in South Africa and to lead a new national government. And everything I do as your leader and everything we do together will be to complete that mission. uHill-Lewis uthi phantsi kobunkokheli bakhe i-DA iza kubeka phambili ukukhula koqoqosho, ukudalwa kwemisebenzi kunye nonikezelo lwenkonzo. Uthi ke uza kubila esoma ukubuyisela kwi-DA abavoti abaphoxekileyo i-ANC kunye nemeko yezopolitiko ngokubanzi kweli. I accept this responsibility with humility, with gratitude, and with a deep sense of duty. I stand before you as your newly elected leader with one promise. However long I have the privilege of serving in this job, I will be dedicated to the mission of building a stronger South Africa for everyone. Because South Africa is truly worth it. We have a great country and we are a great people. And we love this country way too much to see it fail. So together we will build a stronger South Africa. And to do that, we will build a stronger Democratic Alliance. Ukanti umhlalutyi wezopolitiko umnumzana Sandile Swana uthi lo kaHill-Lewis kuza kufuneka abhinqa umfutshane ayitshaye isaqhuma ukuba ufuna intembeko yoluntu ikhule ngaku-DA. So this is a lot of work that needs skillful and weekly work on the ground, meeting the people, inspecting the clinic, making sure the station commander is on point. Because the Western Cape, especially Cape Town area, has got runaway crime there after 17 years of the DA governance. Kusenjalo, uSoli Msimanga wonyulwe njengosihlalo we-DA. uMsimanga wayesakuba ngusodolophu waseTshwane kwaye ngusihlalo ophumayo we-DA kwiphondo laseGauteng. Eli qela lithi sisiqalo esitsha esi kwaye ikamva likhangeleka liqaqambile kakhulu.
Ukhula mihla le umkhwa we-extortion eKapa yaye izenzo zobundlobongela ziyamaniswa nawo zidala isankxwe. Abahlali noosomashishini eDelft nase-Atlantis eKhayelitsha bathi baphila ubomi bentshontsho yaye ababona intshukumo evela kurhulumente ejolise ekulweni nale ngxaki. Izenzo ze-extortion ziyaxhalabisa iKapa ukanti ngoku abahlali bafumana iimbalelwano zezigrogriso ezivela kule migewu eqhuba lo mkhuba. Honestly and accountability that we received the alarm from the community that they are receiving the letter of extortion since it started 2 weeks ago. So yes, it's targeting all the business around Westland, yes. I don't believe that it's a robbery. We believe in the community that it's a extortion because they received a letter and then they were given a due date. So after the due date, the shooting happened. So that's why I can safely say it's not a robbery. Osomashishini balila isimbonono ngesisenzo esibahlanise ngecala yaye bathyola urhulumente ngokungawuthabatheli ingqalelo umba we-extortion. Extortion issue by Atlantis businesses receiving those letters, it's showing that it's growing and spreading the whole of Western Cape. Because I believe the government ignored it when the extortion was talked about in the metro of the Western Cape or of the Cape Town. Now it's spreading and more groups are growing and the government has been ignoring it, and we always wonder why. In Khayelitsha, I would say we are the capital city of extortion. Ukanti oku kudodobalisa abantu abatsha ukuba bavule amashishini amancinane njenge-spaza shops ngenxa yoloyiko lobundlobongela obuyamaniswa ne-extortion. Umkomishinala ojongene nolawulo lwemidayeli uGqirha Mike Masiapato utyityimpisele umnwe abo babandakanyekayo kwizenzo zobuqhophololo kuquka namagosa asebenza kwimidayeli ngoba ithe gqolo ingxaki yokufunjathiswa kwamagosa kwimidayeli okukuthethe ngethuba nenkomfa nonondaba ePitoli nalapho benikezela ngengxelo yeholide yePasika. Likhangeleka lehlile inani labemi bangaphandle ababanjwe bezama ukungena kweli ngokungekho mthethweni ngethuba leholide zePasika xa kuthelekiswa namanani anyakenye. Umkomishinala kwimidayeli uGqirha Mike Masiapato uthi lo mnyinyiva ka-24 we-percent wenziwa ligalelo lezobuchwephesha kwimidayeli. Over this period of 10 days in this Easter period, a total of 4,763 travelers were intercepted and apprehended while attempting to either enter or exit South Africa illegally. Out of these 4,763 intercepted travelers, about 3,170 were undocumented persons, 998 were undesirables, 595 were found to be inadmissible into the country for various reasons. In this instance, we talk about some people who were in possession of fraudulent visas, or they just failed to produce yellow fever certificates while coming from yellow fever infested jurisdictions, or they were just in possession of invalid travel documents. Abo babanjiweyo ngenxa yokungena kweli ngokungekho semthethweni kungokunje abavumelekanga ukungena kweli kangangeminyaka emihlanu. Kusenjalo kukwabanjwe nemveliso ezithutyeleziswe kweli ngokungekho mthethweni. More than 20,000 kg of non-compliant regulated agricultural products valued at around 4,759,502 were confiscated and destroyed at various ports of entry across the country. This includes animal products, plant products, and a number of prohibited food items such as basic mangoes, your bananas, as well as other assorted fruits. Ukanti uMasiapato ukwancome intsebenziswano phakathi kwamanye amaqela omthetho kweli kuquka nentsebenziswano phakathi kwamazwe asebumelwaneni.
Ojengene nezemfundo eGauteng uMnumzana Lebogang Mayile uzobe umfanekiso oxhomisa amehlo ngenkqubo yezemfundo yeliphondo. Uthi nangona eliphondo belifumene umyinge ka-89.6% kwiziphumo zematric, kodwa zingaphezulu kwama-700 izikolo ezinenani eligqithisileyo labafundi kwaye igumbi lokufundela elinye linabantwana abangaphaya kwama-50, nto leyo bekuxinzelelo kootitshala. Since the advent of democracy in South Africa, school enrollment has grown significantly. In Gauteng, enrollment across all schools increased from 1,408,237 learners in 1995 to more than 2,835,000 in 2026, reflecting strong population growth driven by urbanization and migration into the province. Overall, learner numbers have grown by more than 100% since 1995. Enrollment has continued to rise at an average of about 2% per year, adding more than 50,000 learners annually. Over the past 30 years, the Gauteng province has achieved near universal access to education. Uthi umgangatho wootitshala wehlile kwaye izikolo ezingenazibonelelo zaneleyo zijongene nobunzima bokugcina ootitshala abanezakhono. Another very serious challenge pertains to teacher quality. Teacher quality in Gauteng is uneven, driven by shortages of qualified educators in key subjects, especially math, science, and technology, overcrowding, and resource constraints. Under-resourced schools face particular difficulty recruiting and retaining skilled teachers, with additional risks from an aging workforce. Gauteng, like the rest of the country, faces a severe shortage of STEM teachers, which is constraining the rollout of technical subjects in schools. Although the department continues to advertise posts requiring relevant teaching qualifications and South African Council for Educators registration, shortages in specialized subjects remain acute. Intwazana eseze ngobuso elizweni neneminyaka 12 ubudala uSilokazi Toyile uzenzela igama ngokulandela uthando lwakhe lomculo. Phakathi komsebenzi wesikolo kunye nokudlala njengomntwana, uSilokazi uchitha ixesha estudio nalapho ethe wabhala khona ingoma yakhe entsha ebhala ngabazali bakhe. Masive ibali lakhe ngokubanzi. uSilokazi Toyile wakugompo kwiphondo leMpuma Koloni ungena kwikhondo lezomculo emva kokuziqaphela ukuba uyawuthanda umculo noxa esengumfundi. Mvanje ke ubhale ingoma ngomama kunye notata wakhe. Ndiyakhetha ubhala ngomama notata ukuba ngenye imini ngobe ndicela utatam uzocula apha estudio wathi qala mandibhale. Okay, ndahlala phantsi ndacinga ndizobhala ngantoni khange ndibe ne-idea. Ke ngoku ndaqonda okay mandibhale ngomama notatam kuba nayo ezinye ii-ideas. Uthi unconyiwe ngabazali kunye nootishala ngokucula kamnandi de wathatha isigqibo sokushicilela ngokusesikweni. Phaa esikolweni sam kuba kwi-music ndaqonda okay ndakwazi ucula kwi-music class, ndaqonda okay ndibona utatam eyenze i-main B music ndaqonda nam funa ucula ke kuba ndiyakwazi ucula kwi-music notitsha wam uyandipreyza. Uthi icebo lokuzinza ungagungqi emculweni ingakumbi xa usemncinane njengaye kukuxhathisa nasesikolweni. Ingxaki bona bangalazi, it's just that uba bona bacinga fana xa ufokisa kwinto eyi-1 ngomculo izokunceda kuba soloko umntu yomculo ayihlala ixesha elide kuba xa usayina i-contract yakho izoba khona idate uzoyeka ngayo. So ke ikubhetere ufokise ngesikolo nangomculo. Ushiye ontangandini ngomyalezo kwindima yomculo wenjenje. I-advice yam ikuba like ndithi uba ungayenza noba yintoni as long uba ufake i-effort kuyo, you can do whatever. Into yakho ufuna uyenza is limitless as long as ufocus also ngesikolo as umntana omncinci. Uba ngumntu omdala but also focus kuqala ngento like ukhangela umsebenzi umane part-time jobs.
eqhuba ngesikolo enjalo lokatoyile. Simnqwenela konke okuhle. Nansi imozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke Qwathikazi noNcuthu ezindabeni ndikubulisa embukele ekhaya ndikwamkeleke kwidesika yemozulu mna ke ngegama ndikuThabile ke ndiyinzwakazi yabathembu ngokubanzi masijongeni ke bethuna yenjenje kaloku imozulu sivule ke embukeli wam apha ekhaya ngomfanekiso wokuqala ke ojonga ngokuqathi iziganeko zethu zemvula nemimoya nje phantse wonke uMzantsi Afrika ngokubanzi nawe apha ekhaya uyabona noko imeko imandundu kakhulu kwindawo ezizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika mpela ke futhi kumntla-mpuma xa fika kulo lonke nje lapho laseRhawutini napha kumazantsi kompumalanga futhi ngathi kunethe ekuseni pha kombombela futhi ngo-18 degrees xa bevuka futhi ekuseni napha koThabazimbi semaxongo lameko bevala besokusuku ngomso ngamashumi nje akhatshwa sisithoba ngokubanzi ke bethuna ekhaya masijongeni kaloku amaqondo akho okutshisa ke aphantsi naphezulu ke siyivule ngephondo lokuqala eliphalo nephondweni ke lasempuma kolumpela kakhulu umndawo ezinzi ke mbukelo wam pha komthatha kwimpuma elaphondo kuyafefa nje yonke la ntsasa ngomso bevuswa kaloku ngamaqondo wabo okutshisa phantsi lishumi nje likhatshwa sisithandathu ngokubanzi ke benjenje futhi ephondweni laphaya Free State nelikumbindi ke apha eMzantsi Afrika mpela kwakhona kwincam yelapho ndawo ezininzi ezifana pha koVelcom umzekelo kwasekuseni futhi zezo ndudumo zikhatshwa kakhulu ke kuqatha ngamaqondo wabafikela kaloku 12 degrees xa bevuka futhi ekuseni kanti ke baphila futhi ngolo hlobo kolapho laphaya entshona koloni mpela ka futhi kwindawo ezininzi ezizinze kumazantsi nempuma kaloku lapho lonke pha koGeorge umzekelo kwasekuseni futhi kucweke kamnandi ngamaqondo wabo okutshisa kaloku ka14 degrees zebenjenje futhi imbukeli kwelapho laphaya koNorthern Cape mpela ke kwindawo ezininzi eziphakame kakhulu kwelaphondo phaya koKuruman ngexesha labo lasekuseni futhi ngo-11 degrees napha koKimberley futhi koPriska aphantsi lamaqondo ngo-15 degrees kanti ke futhi benjenje kwelaphondo laphaya eNorthwest mpela kwindawo ezininzi ezizinze kakhulu ke kwintshona namantla futhi kwelaphondo phaya koTosca umzekelo wasekuseni futhi kuyabaneka phaya kaduduma nje yonke la ntsasa ngo-15 degrees kanti imbukeli wam imozulu futhi ke ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu mpela kaloku indawo ezininzi ke ezisencamini yelaphondo phaya koSprings wasekuseni futhi ngo-14 degrees napha kundlunkulu phaya xa unyuka kwelaphondo eTshwane kwasekuseni lelashumi nje likhatshwa sihlanu kanti ke futhi nantsi imozulu pha kwiphondo futhi lapha koLimpopo mpela ke kumazantsi futhi Thabazimbi kwasekuseni ngo-19 degrees napha kumbindi futhi kwelaphondo Polokwane kwasekuseni nazo zonke nje zaziphaluka ngo-16 degrees kanti ke futhi baphila ngolu hlobo ephondweni laphaya empumalanga ngamandla ke futhi ke kumantla kombombela kwasekuseni nazo zonke zangingqi ezikufuphi kwasekuseni kuyabanda phaya ngelashumi nje elikhatshwa sisibhozo vume ekhaya ndiyivale ke ndiyisonge imozulu phaya KwaZulu-Natal impela mbukeli kophongo lapha kumantla futhi lelashumi nje elikhatshwa sisithoba lapha kumazantsi Kokstad kwasekuseni futhi anciphile amaqondo okutshisa efika ku-12 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshela imiyoli Kamnandi mawethu.